Salut chers élèves et merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo dans laquelle on va traiter le contrôle numéro 1 concernant le deuxième semestre. Donc soyez attentifs au cours de cette vidéo et c'est parti. On va commencer par le premier exercice et la première question. Complétez les phrases suivantes par les mots suivants. إذا المطلوب أعزائي التلاميذ نملئوا هاد الفراغات اللي عندنا هنا بهاد الكلمات. دونك قلنا homogène اللي هي متجانس، la lumière blanche الضوء الأبيض، spectre continu هو الطيف المستمر، l'œil العين، récepteur lumineux مستقبل ضوئي، transparent شفاف، un filtre هو مرشح، droite مستقيم، rayon lumineux شعاع ضوئي، et source secondaire هي منابع ثانوية. Donc la première phrase, on appelle tout objet sensible à la lumière. Donc نتوما شفتو في لو كور بأن أي objet qui est sensible à la lumière كيتسمى لنا récepteur. Donc on appelle récepteur lumineux tout objet sensible à la lumière. Deuxièmement, pour voir un objet, il faut que reçoive de la lumière provenant de cet objet. Donc هنا الجملة كتقولنا باش نشوفوا واحد الجسم ولا واحد الشيء شنو خاص العين ديالنا. Donc il faut que l'œil reçoive de la lumière provenant de cet objet. خاص العين يوصل لها الضوء المنبعث من هذا الشيء. Troisièmement, dans un milieu et la lumière se propage en ligne selon des droites appelées. Donc في الدرس ديال la propagation de la lumière شفتوا بأن la lumière se propage dans un milieu homogène et transparent en ligne كيكون droite دائما كيمشي لنا وفق خطوط مستقيمية selon des droites appelées وهاد لي droites هادو كيتسموا لنا des rayons lumineux appelés rayons lumineux. Quatrièmement, les corps diffusent une partie de la lumière qu'ils reçoivent est appelée les. Donc هنا قال لك الأجسام اللي كتشتت واحد الجزء من الضوء الذي تستقبله شنو كتسمى لنا source secondaire. بحال مثلا القمر يقوم بتشتيت الضوء اللي كتسلطوا عليه الشمس. Donc la lune c'est une source secondaire de la lumière. Donc les corps diffusent une partie de la lumière qu'ils reçoivent est appelée les sources secondaires. Puis est constitué de plusieurs lumières colorées qui forment un. Donc هنا شي حاجة كتكون من بزاف ديال الأضواء ملونة. هذا هو la définition de la lumière blanche. Donc la lumière blanche est constituée de plusieurs lumières colorées qui forment un. هاد لي lumières colorées كتكون لي واحد le spectre اللي كيكون continu. Donc on forme un spectre continu. هنا في la dernière phrase rouge ne laisse passer que la lumière rouge. Donc شي حاجة كتسمح بمرور الضوء الأحمر فقط هو لو فيلتر. هذا هو الدور ديال لو فيلتر. لو فيلتر مثلا إلا خديت واحد لو فيلتر أحمر وسلطت عليه الضوء الأبيض راه كيمتص الأزرق والأصفر جميع الألوان يسمح بمرور الأحمر فقط. Donc un filtre rouge ne laisse passer que la lumière rouge. On passe à la deuxième question. Nommer les différents faisceaux. Donc حنا شفنا trois types ou bien trois catégories des faisceaux lumineux اللي هما هادو. المطلوب هو نعطيو الاسم ديال كل faisceau. Donc هاد الفيسو هادي c'est un faisceau convergent حيت كنلاحظوا بأن les rayons lumineux convergent كيتقاربوا. Par contre هادي c'est le contraire ديال الأولى كتسمى لنا faisceau divergent حيت هنا الأشعة غادية وهي كتبعد. Par contre dans ce cas là les rayons lumineux sont parallèles entre eux يعني كاينين في حالة توازن. Dans ce cas le faisceau s'appelle faisceau parallèle. On passe à l'exercice numéro 2. Donc on a un observateur est placé derrière deux écrans كيف ما كتلاحظوا معايا هنا. Donc هنا عندي l'observateur وها l'écran الأولى
اللي فيها هاد لوفيرتور هادي، وليكرون الثانية فيها 3 زوفيرتور، ها الأولى الثانية الثالثة. دونك l'un possède une ouverture هي l'écran الأولى assez grande كبيرة هاد l'ouverture. L'autre est percé de 3 trous هادي فيها 3 ديال الثقب derrière lesquels l'observateur peut mettre son œil. يعني derrière هاد لي trous هادو يمكننا نديرو العينين ديالنا هنايا أو العين ديال الملاحظ. Donc pour la première question, tracez en couleurs différentes les faisceaux lumineux de chaque trou. إذا هنا المطلوب أنا نرسمو الحزم الضوئية المتعلقة بشاك ترو. دونك نبداو بهاد لوفيرتور الأولى ديال ليكرون 1. دونك الفيسو غتكون حنا غنرسمو غير لي غيون ليميتي اولا الاشعه المحده غير اللي كتحد لنا الحزمه الضوئيه. دونك هو هذا لو غيون الاول ولو غيون الثاني هو هذا. دونك هنا راه كنهضر على لوفيرتور اللي كاينه في ليكرون 1. نمشيو لهاد لي ترو هادو. دونك كونسيرنون لو ترو ا غنلقاو لو فيسو ديالنا هي هادي. اذا نتوما فاش غترسموا بالمسطره وقلم الرصاص غيكون الرسم اكثر دقه مقارنه مع الرسم اللي عندي هنا. نمشيو لو ترو بي غنلقاو لو فيسو على هذا الشكل هذا هي اللي مثلت بالاخضر. وبالنسبه لو ترو سي لو فيسو ديالنا غنلقاوها على هاد لا فورم هذا. واضحه؟ دونك هنا راني رسمت لي فيسو ليمينو ديال لي ترو كاملين وحتى هاد لوفيرتور هذه رسمت لها لو فيسو ديالها. نمشيو لا دوزيام كيسيون كي دي كومبليتي بور شاك اوي بار لي فراز سويفونت. دونك هنا عندنا لوي اللي كاينه في لو ترو ا وكاين بي وكاين سي. المطلوب نحدو يعني كل جمله نكتبها هنايا. دونك الجمله الاولى كتقول لي il perçoit une partie de la coupe يعني العين كتشوف واحد الجزء من هذا الكأس هذا. دونك باش نعرف في الحقيقه الجواب ديال هذا السؤال راه مرتبطنا بالسؤال السابق. دوك لي فيسو ليمينو اللي رسمنا قبل راه كيساعدوني باش نجاوب على هذا السؤال. نرجعوا لهاد لي فيسو هادو نبداو ب ا. لاحظوا في هذا الفيسو ليمينو اللي رسمت بالاحمر ديال لو ترو ا اذا راه كتخليني نشوف هذا الجزء هذا ديال الكاس. دونك هاد لا فراز الاولى راه كونسيرنون لوي اللي كاينه في لو ترو ا. دونك il perçoit une partie de la coupe. باغ كونطخ بي هاد لوفيرتور و بيان هاد لو ترو اللي عندي هنا هادي راه كتخليني نشوف الكاس كامل. غير رجعوا للسؤال الاول وغيتبان لكم. دونك هنا غنكتبوا il perçoit la totalité de la coupe. بينما هاد لوي اللي كاينه في لو ترو سي كتخليني نشوف الفوق ديال لا كوب. دونك il perçoit le haut de la coupe هي اللي كاينه في لو ترو سي. il perçoit le haut de la coupe. On passe à la deuxième partie de cet exercice. Donc on dispose un prisme à un faisceau lumineux de lumière blanche. Donc هنا غناخدو واحد لو بريزم ولو بريزم هو المنشور وغنعرضوه اولا غنسلطوا عليه واحد الفيسو ليمينو دو ليميير بلانش. غنسلطوا عليه الضوء الابيض. لا بروميير كيسيون هادي كيس كون فا فوار سور ليكرون. شنو غنشوفوا في ليكرون؟ دونك في ليكرون غنشوفوا لي 7 كولور اللي هما اللي كيتسموا لنا لو سبيكتر كونتيني دو لا ليميير بلانش. دونك غنشوفوا بليزيور كولور وبالضبط كاين 7. دونك on va voir sur l'écran 7 couleurs. On passe à la deuxième question. Comment appeler le résultat obtenu sur l'écran? Donc هاد لي كولور اللي لاحظنا على l'écran شنو كيتسماو لنا؟ هما اللي قلنا كيتسماو لو spectre continu de la lumière blanche ou bien le spectre de la lumière blanche. Donc le résultat obtenu sur l'écran est appelé le spectre de la lumière blanche. On passe à la troisième question, pardon, qui dit donner les noms des couleurs obtenues. Donc حنا قلنا كنلقاو 7 ديال لي كولور 7 كولور اللي هما كاين الفيولي وكيف هاد الترتيب كيكونوا الفيولي puis indigo le bleu, le vert, le jaune, orange et finalement le rouge. هادو هما les 7 couleurs principales ديال le spectre continu de la lumière blanche. On passe à la dernière question في l'exercice numéro 2. Donnez le nom de ce phénomène. Donc هاد le phénomène اللي كتوقع لنا بالموشور او فاش كنسلطوا حزمه ضوئيه بيضاء على الموشور شنو كتسمى لنا؟ كتسمى لنا la dispersion de la lumière blanche. Donc le nom de ce phénomène est la dispersion de la lumière blanche. On passe à
le dernier exercice. C'est l'exercice 3. Donc, la lumière met 8 minutes et 20 secondes entre le soleil et la terre. يعني الأشعة ديال الشمس أو الضوء ديال الشمس كيستغرق المدة ديال 8 دقائق و20 ثانية باش يوصلنا للأرض. Et la célérité, ou la célérité هي la vitesse. Et la célérité de la lumière est égale 300 000 km par seconde. هذه هي la célérité de la lumière, la valeur ديالها. La première question montrer que 8 minutes et 20 secondes égale à 500 secondes. يعني المطلوب هو نحولوا هذا لو طون هذا من المينيت والسكوند غير السكوند. Donc on montre que 8 minutes et 20 secondes égale à 500 secondes, c'est-à-dire غنبينو هادي. دونك هنا هادي عندي بالسكوند، دونك ما غنحولهاش، خاصني نحول غير هادي المينيت نحولها للسكوند. Donc une minute شحال فيها من السكوند؟ فيها 60 secondes. Donc sachant que une minute est égale à 60 secondes. Donc غنجي لهنا. Donc 8 minutes et 20 secondes غتساوي لنا 8 fois 60 secondes plus هاد 20 secondes اللي عندي هنا. Donc 8 fois 60 غتعطيني 480 secondes plus 20 secondes et la somme donne 500 secondes. On passe à la deuxième question. Calculer la distance entre la Terre et le Soleil en kilomètres. إذا المطلوب هو نعرفوا المسافة الفاصلة بين الأرض والشمس بالكيلومتر. دونك باش نحسبوا لا ديستانس entre la Terre et le Soleil خاصنا نعرفوا جوج حوايجات. خاصنا نعرفوا لا سيليريتي دو لا لوميير أو السرعة ديال الضوء، وخاصني نعرف الوقت المستغرق باش يوصل من الشمس للأرض. هادشي كامل عندي في المعطيات ديال التمرين. دونك on a C est égal 300 000 km par seconde et T، وهادشي علاش حولناها قبل السكوند حيت هنا عندي السكوند وبالتالي T خصها تكون بالسكوند، و T هي 500 secondes. Et donc sachant que هاد العلاقة شفتوها هي هذه العلاقة ديال لا سيليريتي دو لا لوميير C est égal à D sur T، وحنا on a besoin de calculer la distance. Donc D est égal C fois T. Donc, enfin, application numérique. Donc, D est égal 300 000 km par seconde fois 500 secondes. On simplifie par la seconde حيت عندي في البسط وعندي في المقام. Donc, 5 fois 3 15، وعندي هنا جوج الأصفار وهنا 5. Donc غنزيد هنا 7 ديال الأصفار. Donc هي 150 مليون كيلومتر. Donc هاد لا فالور هادي يستحسن نكتبوها كتابة علمية. دونك إلا بغينا نكتبوها على شكل كتابة علمية غتكتب لنا على الشكل 1,5 fois 10 à la puissance 8 كيلومتر. دونك ديما هاد العدد اللي كيكون عندي هنا خاصو يكون compris entre 1 et 10، وهنا 10 à la puissance شي حاجة. دونك هذه هي الكتابة العلمية ديال هاد لو نومبر هذا. On passe à la troisième question. L'étoile la plus proche de la Terre après le Soleil est Proxima du Centaure. النجم اللي قريب من بعد الشمس للأرض هو هذا كيتسمى لنا Proxima du Centaure. Elle se situe à 4,3 années-lumière. هذه كتعني لنا سنة ضوئية. années-lumière. دونو يعني هذا النجم هذا بعيد علينا ب4.3 اني-لوميير. وما تعتقدوش بأن السنة الضوئية هي وحدة لقياس الوقت. لا، l'année-lumière c'est une unité de la distance، هو وحدة ديال المسافة. Donc la question dit calculer la distance entre Proxima du Centaure et la Terre en kilomètres. Donc المطلوب tout simplement هو نحول هذا la distance من l'année-lumière للكيلومتر. دونك نتوما شفتوا في الدرس بان دونك نبداو بالمعطيات بعدا. دونك لا ديستانس ديالنا رمزنا لها بالدي ماجيسكول هي 4,3 اني لوميير. وانطلاقا من الدرس كتعرفوا بان اون اني لوميير يعني واحد سنه ضوئيه هي 9,46 فوا 10 على بويسونس 12 كيلومتر. يعني سنه ضوئيه هي هذه بالكيلومتر. دونك يكفي باش ناخذ هاد 4.3 ونضربها في هاد le nombre هذا. Donc finalement D est égal 4,3 années-lumière est égal 4,3 fois 9,46 fois 10 à la puissance 12 en kilomètres maintenant. و après le calcul غتلقاو لنا هاد la valeur هذه اللي هي 4,0678 fois 10 à la puissance 13
km. Donc j'espère, chers élèves, que la correction de ce contrôle est claire. Et finalement, merci pour votre attention et à très bientôt et bonne chance في الدراسة ديالكم إن شاء الله.